live a life of love. Ha? Pag kinabuhi diya sa gugma, when we truly love God, we will also have love for others. Kung tinuod gyud, naghihigugma nato ang Ginoo. Aduna puday paghigugma ngadto sa uban. That is why God's greatest command is centered in love. Ang pinakasentro sa gugma, sa kasuguan sa Ginoo mao gayud ang gugma. Na if you want to live on God's commands, pag kinabuhi diha sa gugma. In 2 John 1:6 nag-ingon, and this is love, that we walk according to His commandments. This is the very commandment you have heard from the beginning, that you must walk in love. See? Kinahanglan maglakaw kita diha sa gugma. This is the very commandment nga atong nadungog daw sukad pa sa sinugdanan na kinahanglan maglakaw kita diha sa gugma. Na in verse 40 sa Matthew chapter 22 nag-ingon, on these two commandments hang all the law and the prophets. So God's moral expectations nganhi kanato can be briefly and powerfully said in these two sentences. If the life of God is real in our life, it will be shown by the presence of love for God and others. So kung puno ka sa gugma sa Ginoo, diha sa imong kinabuhi, mapakita gayud nimo kini diha sa paghigugma sa Ginoo, balik o diha sa paghigugma sa imong isig kaingon. Ngayon ako ang tanan sa pagtindog. Before tama to sa tong communion, in 1 John chapter 4 verse 16 nag-ingon, and we know and rely on the love God has for us. God is love. Whoever lives in love lives in God, and God in now living of God, of love for God and people brings God the highest glory. Gusto nimo pasidunggan ang Ginoo sa imong kinabuhi? Ipakita diha sa gugma. Igugmaa ang Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, kalag ug gunahuna. Kinahanglan mag-aawas ka sa gugma sa Ginoo. Kay aron mudagayday ka ng gugma sa Ginoo diha sa imong kinabuhi ngadto sa imong isag kaingon. We are not commanded to love one another to earn or become worthy of God's love. We love one another because we are loved by God. Timan-an gyud nato na siya. Nga wala tagi sugo nga higugmaon ang uban para mahimot ang angayan sa gugma sa Ginoo. Apan higugmaon nato ang uban tungod kay gihigugma kita sa Ginoo.